Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no ces peb tuaj mus noj ntses na. Tsis tau tuaj los? Peb mus noj ntses puag nram lub zos Npav Ntxiav na. Lub zos Npav Ntxiav. Qab niam Kas Ntxwg no yog tom Fij Lab tuaj na, tuaj tau wb nram Mus Pus ces peb mam ua ke tuaj na. Ua cas nej tuaj mus coob tag npaum na? Nqhis ntses no na, lawv ua teb ces sab ces peb tuaj mus noj nram tus npog daim av paj no, niam tais yawm txiv na. Kav tsij los caum na, kuv coj nej peb mus noj raws peb mus los zem npaum cas na, muaj ntses kwj ha, muaj ntses keem, muaj ntses nees, muaj ntses leev, muaj qav taub, muaj khuaj khaum na. Tuaj txog kiag lub zos Npav Ntxiav lawm na. Tuaj coob npaum no na. Tuaj tib co lus noob uas coj tuaj mus daus ntses. Zoo li no lub zos Npav Ntxiav lawv ib txwm cav cav zoo li no na, nyob raws hav zoov nuj txeeg. Muaj yog 28, tej 28 los 18 na. Yog lub zos Npav Ntxiav nyob ze ze rau ciam teb Nas Mias yom. Nyob rau hav zoov nuj txeeg loj tiag tiag. Lub zos no mas Hmoob txwj Hmoob laus ib txwm nyob puag thaum ces lawv tsiv los mus lawm na ces cov Hmoob no mam li rov qab rhawv dua tshiab los nyob, lawv mam rov qab los nyob kiag rau thaj tsam no. Lawv kuj los txawm ua ob peb yig zoo li no na. Sab tiag tiag lauj, tuaj tuaj txog ces ua pam les tag li los. Tuaj tib pab niag xeb ntsuav tuaj txog mas tuaj txheem qab lauj tshais zom zaws zoo li no na, sab dhau lawm. Tsheb muab thawv thawv ua pam thu tas li na. Tiag, puas dev, puas dev? Maum niam puas dev? Maum niam puas sab koj tiag? Ntshe thawv thawv koj niam hluas zij ncaug tag vas. Yog kuv mas qhov quav mob kub lug npaum nkaus li rho lawv taws hlawv li os. Tam sim no ces peb cais tu ces peb los daus na. Lub pas loj no muaj cov looj nkaus ib xib nyob hauv. Peb daus lub no tag ces peb mam li daus qhov no lawm puag nram ub na. Yog ib tug dej muaj ntses heev li. Sib laug na. Yog tias leej twg mob duav ces hais pov vaj niag mom aub ntawm koj. Coob npaum no na, lom zem tiag tiag na. Los khaws cov pw dawb vog nram no los. Pw dawb vog tej no tej ko khaws kom tag nrho. Ib tug nyob kiag ntawm no. Ua sab tiag koj los, ib tug ntses dawb. Ntxawm lub koj dab koj nkaus lawm. Ob tug nkaus. Ua pab niam, tsuj tsuj tus dawb paug koj pab niam, los koj, koj hauv koj, hauv koj kiag, hauv koj kiag, lub qab zeb koj kiag ntag. Yeej, koj tsis cia kuv thaij na Yeej. Loj tiag tiag li. Loj tiag tiag li na. Pab no ntes na. Ua tus loj loj ntawm Yeej tawm koj. Ua pab niam los ntawm koj pab niam. Ua yog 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 yog. Ua tus loj loj ntawm. Lawv ntses dawb tseem tawm los no, lawv no ntshiab txav ntawm koj ntshiab. Mus nyob hauv kiag, ib tug ntawm nej pob tw ntawm koj, ib tug ntses dawb nej pob tw ntawm koj na. Ib ua tid na. Muaj tiag tiag li na. Ntes kiag tib lub pas no xwb mas tau ntau mus nkaus no na. Tub ntxawg, dej dhia koob dej dhia mus xauj ob lub pas pem ib. Tseem muaj muaj tseem tshuav cuag li. Tau tib co ntses dawb ntses txhav ncauj qab nkaus xwb na. Peb yeej xa ib hnub no peb yeej tsis noj su li na. Kag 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 nkag koj lawm. Tsis paub tias mus qhov twg. Tseem coob tshaj no yog. Los luaj ko xwb ne puas yog? Ib tug ko. Ua heev pem ko pas loj ua yog ntses dawb tso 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 tso. Koj tsij rau cov dej no lawm nrad kom mus lawm nrad. Ua tus ntses loj loj tom koj ob ceg ne. Ua yog tso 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 tso. Kag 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 nte kiag nte kiag. Ntses coob tiag tiag li no tsoom phooj ywg na. Tej no mas thiaj tseem yog dej toj siab ntses kwj ha. Dej toj siab zoo nkauj heev, ntses zoo nkauj tshaj plaws li. Peb mas sib huas mas hu huas sab tag li. Tam sim no ces peb los faib ntses na. Ob leeg ces faib ib leeg xwb los nej faib ob leeg? Faib ib leeg xwb yog. Ua mas nej puas yeem ntxawg Mi? Saib peb tsawg leej. Los kuv tuaj deb tag npaum no thov tus no na. Tus no na. Tam sim no ces peb los laij kiag ntses. Kuv au ntses dawb xwb, faib ntses li twg nej kuv au tsawg no lawm. Tau na. Es kuv au li, kuv au li. Muab peb tus haum na. Tab tom los sib laij ntses na. Sib faib nroos seb zoo cas. Tsawg leej suav kiag mas. Tau ntau npaum no na. Ua 14 pawg tag nrho ces yais kiag mus mas, 14 pawg tag nrho ces yais kiag mus mas nej yais leej pawg na. Tsawg pawg lawm? Poj niam zaum no koj rho ib phoom tes xwb, rho ib tes xwb. Ua li ko xwb thiaj li koob pheej os. Nej ntsia na, tsam poj niam loos na. Tab sis mas nej tso koj mas ib ntsis pem cov ntxhab tsis ntws los. Mas tso sab pem mas tsis ntws. Los sib faib tam sim no ces tshuav cov sab pem thiab, tso cov sab pem rau. Rau ob pawg tom qub qab. Tshuav pawg rau tom koj no. Qab tiag tiag, ntses kwj ha na. Tsis tau, tso tus kab pus los. Los tsis tau. Peb lam tuaj peb pawg no dev yom. Tshem tes mas tub. Yog ntxhais thov txim. Thiab thaij YouTube na tub. Thaij ntses. Rov qab ua koj. Tsis tu, tsis tu, tsis tu. Au lawm. Peb los muab sib faib no tag ces peb rov qab mus tsev mus Vias Xais na. Pab no yog pab pawg nyob Fib Lab tuaj, pab no na pab phooj ywg Phwj Tais. Kuv pab Khab Naj Hoo Npias na, pab no na. Pab tua dev tuaj noj ntses tuaj pw ib hmos nkaus na. Tus kwj ha yog tus hauv na tsoom phooj ywg na, puag nram ub ntawd. Mob kuv lub qab tiag tiag li. Teb chaws no hav zoov nuj txeeg loj li loj xwb na. Tam sim no ces kuv yuav los mus tsev lauj. Ua tas txoj ncauj ke no txog peb mus caiv pem lub phaij na. Tam sim no peb nkag kiag los li no. Peb tab tom yuav los mus tsev kiag, vim hais tias nws yog lub sij hawm kuj ceev kawg nkaus li. Lub sij hawm ceev tag siab nrho li na. Ua kiag tau 14 phuv na, 14 leeg yuav yuav 14 phuv no lauj. Kiag tau 14 phuv na sim no na. Koob ntim pawg ntawd kuv koob. Koob koj ntim mas. Kuv pawg koj ntim kuv li pes. Neb ua ke koj mas. Neb nyias muaj nyias los ua ke. Tos soj tub. Nas ntshav mas.